मणिपुर कोविड की पॉजिटिव ओइबसु एक्टिव केसु अमा फाउ लेत्रे स्टेट असिदा कोविड लाइसट लाक्सिन बंगमले डॉक्टर राजो मणिपुर दा हौकिबा पुंग कुनमरी असिगी मनुंगदसु मियोय अमत्ता कोविड पॉजिटिव ओइबा थेंगनखिदबगा लोइनना स्टेट असिदा लाइसट असिगी अनिसुबा वेब लाख्रबा मतुंगदा अहानबो ओइना एक्टिव केस 0 दा लैदुना मणिपुर दा कोविड पॉजिटिव ओइबा मियोय अमत्ता हौजिकमकी ओइना लैत्रे MR IRB दा मयाई काबा ड्रग फाबा याबगी पावर सिनाखरे मणिपुर पुलिस की अहानबो ओइना मणिपुर राइफल्स MR अमसुंग इंडियन रिजर्व बटालियन IRB गे जेमादार नत्रगा मसिगी मथक्ता लैबा पुलिस ऑफिसर सिंगदा नार्कोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस एक्ट 1985 की तोंगान तोंगान बा सेक्शन सिंगी मखादा मयाई काबा ड्रग फाबा याबगी मतिक मंगम सिनाखरे मणिपुर लैंगा की होम डिपार्टमेंट की डिप्यूटी सेक्रेटरी होम रोजी राजकुमारी ना थादोरक पचेरोल अमना हाई MR अमसुंग IRB की पर्सनल सिंगना ड्रग फाबा याबगी अयाबा से मणिपुर की गवर्नर ना पीखिबने लोइना स्टेट से की ऑफिशियल गेजेट दा हेक फोंगबगा चनबा हौखिबने मणिपुर लैंगाक ना संगसिलिबा वार ऑन ड्रग्स माई पाखना बगे पांडमदा मयाई काबा ड्रग सिंग फाबा नत्रगा मसिगी लिखुन सिंग थीबदा पुलिस खक्तदा सिनबगी महुत्ता MR अमसुंग IRB की पर्सनल सिंग दसु सिननबा फिरेप लौरकपने फॉरेस्ट एरिया दा लैरिबा खुलसिंग तकथोकनबा थौरांग सिंग पाइखटपा हौख्रे BJP ना लुसिंगबा नौबा लैंगाक असि लाकपदगे लम खोपसिनदुना युमकै साजिनबा फॉरेस्ट एरिया दा नौना खुल तासिलकपा चिंग कोथोक्तुना पोपी थाजिलकपना चिंगबा थिंगबगी सरुक अमा ओइना फॉरेस्ट एरिया दा लैरिबा खुल खरा तकथोकनबा थौरांग पाइखटपा हौख्रे मणिपुर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के बिष्णुपुर फॉरेस्ट डिवीजन के DFO रेविका सोइबमना थादोरकपा सो क्लोज नोटिस अमना हाई ताइरेन पोपी तमेंगलोंग प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट एरिया दा खुल खरा तासिंदुना लैरे हाइरिबा खुलसिंग असिगी मतिक चाबा डॉक्यूमेंट सिंग पुथोक्तुना हानादगी हौना मफम अदुदा खुंदारकपनी हाइबगी चपचाबा खुदम चांगदम सयोल अमगी मनुंगदा पीगदबने हाइरिबा मतम असिगी मनुंगदा डॉक्यूमेंट सिंग पिखलकपा ngamdrabade मतिक चाबा अमदी चनबा याबा चेसांग अमता लैत्रे हाइना लौबगा लोइनना खुलसिंग अदु नौना लम खोपसिलगा खुंदारकपा इनक्रोजर नि हाइना लौगने ताइरेन पोपी तमेंगलोंग प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट एरिया दा तासिल्ले हाइरिबा खुलसिंग अदुदे कोटलैंड विलेज एस लाइजांग लोंगा कोइरेंग फोनजांग विलेज थांगलोंगबुंग विलेज बिजांग विलेज लोनजांग नमथानजांग आइथु अमसुंग लुंगसिन विलेज नि हाइरे ड्रग ललोनबगी केस ता सेनबदगी लोटख्रबा ASI अने थबुक्तगी सस्पेंड तौख्रे मयाई काबा ड्रग सिजनबा पर्सनल सिंग फोर्स रिटायरमेंट तौहनगने चीफ मिनिस्टर हौखिबा नुमित खरनिगी ममांगदा लिलोंगदगी ड्रग ललोनबा मियोय अने पुलिसना फागतुना वाहंग पाउंग चथबदा मणिपुर पुलिस की ASI अनि चेनरमबदगे थबक्तगी सस्पेंड तौख्रे मखोय अनिमक लोटखिबदगे फाननबा पुलिसना थबक पाइखतख्रे मयाई काबा ड्रग सिजनबा मणिपुर पुलिस की पर्सनल खुदिंगमक फोर्स रिटायरमेंट तहुनगनी हाइना चीफ मिनिस्टर N Biren फोंगदोख्रे वाफम असि चीफ मिनिस्टर सेक्रेटरीता ममांगदा पांगथोकिबा एडवांसिंग नॉर्थ ईस्ट कैरियर ऑन व्हील्स लमथाबगी थौरम अमगा मरी लैनना पाउमीसिंगदा फोंगदोखिबाने लैंगोई गारीदा लोलंबा ड्रग फारे लिलोंग अतौखोंग एरियादा मयाई काबा ड्रग पुथोक पुसिन तौरे हाइबगी पाउ फंगबदगे थौबाल पुलिस कमांडोगे टीम अमना थीबा हुंबगी थबक चथबदा लैंगोई थन्ना याउबा ट्रक अमगी मनुंगदा मयाई काबा चिंजाक ओइना सिजनबा कोडिन फॉस्फेट कप सिरप बोरा कया मरुम फागतपा ngamkhre नोंग लेप्तना सुखिबना इम्फाल मनुंगी लंबी सिंग का हेना सोक्सिल्ले हौखिबा चयोल अमरोम खरा हेना मणिपुर सिनबा थुंगना सुखिबा कनबा नोंगना मरम ओइरगा इम्फाल गी लंबी थोंग अयाम्बा का हेना फिबम सोक्सिल्ले लंबी सेमना बहोनबदा लैंगाकता अचौबा अवाबा ओइगदौरे नोंगमैगा कोनना मियोय अनि फारे बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट पुलिस की कमांडो टीमना तोरबुंग कैथेलदा फ्रिस्किंग चेकिंग चथबदा मियोय अने यामलबा नोंगमैगा कोनना फारे पुलिस की पाउना हाई नोंगमैगा कोनना फारबा मियोय अनि अदुदे युमथंगनरिबा लैवाक म्यांमार गे तोंगसिन तोंगजांगदगे हौजिकना चुराचानपुर डिस्ट्रिक्ट के लुंगथुल विलेज दा लैबा टी कन्मिन थांग चही निफुगनिथोय अपोकपा लैखिद्रबा जिनसोन अमदे सेंट्रल लमका गे नेहरू मक्तगे थांगबियाक लाल गाइते चही कुंथ्रागा मंगा अपोकपा लालमाल सोनने चही मंगा असिदा पुमनौ नोबो मणिपुर अमा सेमगने बीरेन मणिपुर दा हानदगी चनदुना लाक्लबा सिस्टम असिदा अदुमक चलबदी मणिपुर असि सेमदोकपा वागने अनौब मणिपुर अमा सेमनबगीदमक अनौब सिस्टम अमदा पुबा ताई हाइना चीफ मिनिस्टर N Biren फोंगदोख्रे थांजिंगी मतंगदा KSO हेंगलेपता थमखिबा वाफम हंदोक्त्रबनीना मे 18 दगे तमदा कुमलकपा थिंगबा थमले CPPKT
Kuki Student Organization Henglebna Thangjing Chingda Tampaki Miyoising Karakpada Thingba Pibadu Me Kun Pawugi Manungda Hando Uhaina Thangjingi Phamnaiba Singna Haukiba Me Tarukta Phamkiba Warepki Makhada Satharakpoina Palo Leikaida Phamkiba Manipur Pumbagi Mihut Yauba Miphamda Takiba Wareptu Thabakto Onthorakhidrei Maramaduna CPP KT na laukiba warep thabakto onthoklagane masigidamakta ngasi me kunmathoige ayuk pung mari dage henglep kuki sing tampakto kumlakpa thingba thamle haina Committee of Protection and Prevention of the Historical Rights of Kaubru and Thangjing Hill Range CPP KT ge General Secretary Syam Khumanna press tathadorok pachero lamana haire Cherola sin hai thamliba thingba si KSO henglep na authority natana authority saba made Community marakta khana chainaba thogananaba sinba loinana ningsingba thoktraba matamdagi leraklaba yek salaisa singge khubamda mapu sajinba made chingasigi mameng thangting onthokpa maram asidage makhata na communal thoktanaba CPP KT na lawrakpa warep ni haire Cherola sina makhata rebade sangsingadoriba khongjang asi khunai sigi puwarige aikhoigi haurakpham kannanabane hiramasida maithirabadi aikhoigi khunai si amukhanna haugatlaroi Maramasina iraisa yalomi singna saruk yabiyo sawatpi uhaiba wafam sumiyamgi mafamda CPP KT na nolokna thamlakle saisakpa suren yumnamda leptana mateng pangdare hauji masagi anaba amadagi layeng duno leiriba saisakpa suren yumnamge layeng bada lamdam sigi miyoi kayana leptana mateng pangdare tengbang bagi saruk ama oina Sandrembi family amade Kiwi family aninasu selgi mateng pangkhre mateng asi PUBG amade MLBB sanaraga numit humni chupna Facebook gaming page Sandrembi gaming amade Kiwi gaming anisida charity stream tawduna phangba lupa lakh amaga lising tarahumdoi taragi senpham mateng pangkhre amaromda haukiba matam kayadage awa ana taraba kayagi mateng pangduna lakbage saruk ama oina saisakpa suren yumnamge layeng bada mateng oina ba YouTuber amasu oidiba singjamai taingona selgi mateng pangkhre Mateng pangbirakpa singda surengi imung manunggi maikaidagi thagatpa phongdorokle Sekmaijin Government High School nong yubadagi mairoi sing lairik tamba phangdre Manipur Lengaki Education Department ki makhada lairiba school sing ayambana phibam phatre Imphal West District ki manungchanna Sekmaijin da lariba Government High School ase aduki matik phibam sokle School asigi yumthaki saruk sing hobadagi nong suba matamda class toba yadabadagi mairoi sing lairik tamba phangdre Sahi yangkai ka taruk suraba nupa amage kidney dage nung sani ka taruk mai pang na lokthokre Science and Technology na analayang gilamda hena kumang sauksilakpana hekta bada ngakpa amada Telangana ge Hyderabad talaiba Eweyer Gleneagles Global Hospital gi doctor amana patient amagi kidney dage subnatage pung amagi manungda keyhole surgery tawduna nung sani ka taruk mai pang na lokthokre Entrance test ta NE gi Central University nipan komthokre Center na University Singda Ming chananabagi damak ahanbo ina pangthokadoriba CUET Central University Entrance Test asigi exam da awang nongpoki Central University nipan amasung Uttarakhand ge University ama komthokre Center na exam asidagi komthoklaba University sing asige register da iba sethi amada awang nongpoki state singna haijarakpagi matungina operational Difficulty saina warep lawduna awang nongpoki Central University nipan amasung Uttarakhand ge University ama Central University Entrance Test asidagi komthokle haire hairiba mafam sing ase geographical condition singilam oiba yamna thapa mafam oiba digital connectivity mapung phana leitaba amasung infrastructure mapung phana leitabana maram oiraga entrance test asidagi komthokpani haire entrance test asidagi komthoklaba Central University sing adude HNB, Garhwal University, Uttarakhand, Sikkim University, Rajiv Gandhi University, Arunachal Pradesh, Manipur University, Assam University, Nagaland University, Tripura University, Mizoram University amasung Northeastern Hill University, Meghalaya ne lakadauriba academic session 2022-23 gi oina Central University singda undergraduate amasung postgraduate tamnabagidamak Central University Entrance Test ase pangthoktuna maduda phanglakpa maki matungina lepkadabane taranipan suba sumanglila ningtham kumai 2021-22 haukhre sumanglila chawkhathanaba grand oina chahi gi lupa lakh kun kuntra kaithoklagane Chief Minister state ki farmers sing na puthokpa oil palm maru sing sarkar na leiraga thau sungnanabagi process tawba haure Manipur da National Mission on
oil seed and oil palm mai pakna pangthoklabadi singtamda lariba lawmi singi income irai laina hengatuna awat palaitraba state ama uhenbada soidana mateng panglaga nei oil palm pambi sing India ki national mission on oil seed and oil palm mai pakna state asidasu mission asina kana bapihanabagi damak state government na tha asigi kuntrada state level seminar ama pangthoknabagi damak sem saba loire mima nadrbi phamlaluba ama jail yaukhre mima nadrbi sahi nauribi nupi ama phamlan bada senabani haiba miyo yama ngarang judicial magistrate first class Imphal East na jail da thajin khre court asina jail da thajin khrabe accused today Imphal East ki mafam amadage yengkhom mega chandra sahi yangkhai ga nipan ne hiram asiga mari lainana victim gi apokpina Imphal East Women Police Station tha asigi taraga tarukta iba complaint ama pisilakhe complaint adu da accused asina mahaki machanupi miyamga mimanadabagi khudong saba lawduna phamlan bikhre haina palle complaint adu ki matungina police ki kangbu amana accused asi tha asigi taraga taret ki nungthil pung anirom tabada mathau taba formality sing chatharaga phagatke police na accused asi bu wahong pahong chathabada complaint na thamlagliba wafam sing yajakhe police ki maiki dagi makhata na thijin humjin bada victim ase masagi sahi taraga mangarom tamak ngairam me loina na me taraga mapanda mathau taba medical gi examination su Jenims ke FMT department ta pangthokre haide court na accused asibu ngarang dagi hoduna mathang tha June 3 phauba numit taraga mangani jail da laina bakhangan khivane maikai ani maktagi thamlakpa wafam sing court na taraba matungda accused asi nupi kaya lonba yauna nupi da toina sigumba makhalgi thabak sing chathaba miyoine mahakna sahi nauribi nupi amada chathariba thabak asisu yamna tamthiba ama oire maramaduna mahakpu makhata na thijin humjin bada mapung phana bagidamak judicial custody remand lauri hainasu makhata khe aroi bada tabiri bapum namakpu thagat chari